Sithando sam, unjani mntu wam? Hayi, nam ndiyaphila, andisabhorekanga apha endlini mani. Ndidiske ndabhoda apha endlini. Kaloku laa nto ndandiyithethe yobana mna ndikhetha wena kunefemeli yam, ndibhaqa ke ngoku udabawo lo uyandihleba phaa phandle, ucinga ndimva. Uthi utshata nini na yena mdala, ntontontonton, ngunondindwa. Yazi uba ndathini? Ndiqonda uba ndiyayazi umntu wam uyalungisa, ndatyapha because ndiyayazi kaloku ubana awurelaxanga nawe kwelo cala. It's not that awunditshati ngamasibom mos. Banayo loo nto, banayo. Umntu naye uhleli kodwa abazange atshate, umdala. Tyhini, into endizawube ndiyenze mna, ndizawuske ndifuduke neempahla zam, ndizohlala apho kuwe ngoba bacinga uba bayandazi mna. Tyhini, ndiqonda uba ngaphakathi abayazi nobhebhi uba uyalungisa nantontoni, uzanditshata unyaka engekapheli. Andiyazi le nto ibangxamisayo, andiyazi, ndikuxelele Mzwanele, andiyazi. Ingathi bayaqala ubona umntu ongatshatanga. Iwesi uba bayayazi uba ndiyawufuna umtshato, but kaloku ndithi uba indoda yam ayinamali enough, makuthiweni? Bathi hayi, uyasuke kaloku azame noba yiloo 7,000. Ndithi ncamisiwe, ndithi ncamisiwe. So umntu wam mna ndiyabaxelela uba umntu wam apha noba une-4,000 makeze nayo. So kwacaba ke ingathi bangavuma ke ngoku. Inintsi i-4,000, Mzwanele, i-4,000 yelobola inintsi. Ungandiphambanisi mna ndoda, i-4,000 yelobola inintsi. Ndithi ekhaya ndichazile uba i-4,000 bangeza na, ungeza nayo, uthi wena inintsi nyanana. Iqale nini uba nintsi i-4,000, Mzwanele? Awundifuni mna apho kwakho, Mzwanele. Iitshomi zam ziyatshata kulo Disemba, wena uhleli. Mzwanele, uzawunditshata wena, uzawunditshata noba kwenzeke njani, uzawunditshata. Unemazi laa tata uhlala ezantsi, uyamazi laa tata uligqirha uhlala ezantsi. Uzawunditshata, uzawunditshata, sohamba ngeentonga mntanam. Uzawunditshata mntasekhaya mna. Soze kaloku i-relationship kudala iqhubeka apha, sicelebrate i-8 years ye-anniversary, uhlelele undibhuqa nje. Awuzunditshata, uzanditshata and ayizuba yile 4,000 bendithetha ngayo. Ndikwenza umntu apha, tyho, ndiyakuphucula apha wena. Hayi mani, ungandiphambanisi mna rha.